Himanong Johnny ya painti triman tawon ang karpentero hi Good News Clinic and Hospital at Banawe, Ifugao. Nantataku itewen pobre ya Good News puntawag cha iten ospital o ya imanung o tehitewe ya amuna nan ospital anwacha itewen pobre. He tamo itu ya carpenter, ayon manong Johnny. Hinanlaing ya aparinana an mon carpenter ya chaor chi iniphod ya inpaphod na itewen 68 years old an ospital. Kapuhipon birukan an pangpamilya ya inapulot na an mon tamo hito ngem nan herchu ya achi umanay an hiyay kumapo nakakana. Ohan arko inyari nan inpa-check up nan mon hakit an imfarena at bagbagaan Dr. Ligot tamon pangad hi Good News. Hay biyag ya tamo idi yamon poot ngem hichin non tamuwa hi Good News ya chaor na bariwan hi biyag-u, ayon manong Johnny. Kapuhinan relasyon na i Jesus te dati an mapuputong moaduan ya wachay non bariwan na. 13 years ago, nun desisyon hi Lorna an montamo Good News. Wachay tulo an imfafarena at kasohan ina ya full-time nurse ya narigat. Mas karu an hilakay na an pulis ya kanayon an nakadestino at yawi an pobre. Hi Lorna ya nurse, ngayon poon lang nan punaywanan hi pasyente chi atona te uray nan pangibingayan na hinan aton apo Diyos an munaywan hitaku ya atona. Mas karu nan inat apo Diyos an nangisalakan hitaku. Na-experience ko kaano manipod hinangapulutan na i Jesus ya nawachay tarnaya ringkop hibiyag na. An hiyay ng tsati pamhod na ko an mangibingay hinan homo apo Diyos hinan pasyente, hinan pamiryana, yanan utsum napay an tataku. At nalang an pulan ang chaplain hi Jared. Hi amana an himanong gabi yanun tamo 15 years hi ospital kasohan maintenance staff. Hi chaplain Jared ya hikulachuo na an mapangantya spiritually nan staff hi apika-pikat. Hiyay mangidaulo hinan pun atyalan nan staff hinan hapit apo Diyos. Himanong gabi ya tumulong an mangikararag hinan pasyente when nunan pamiryan chi pasyente an wacha hi emergency room. Inbingay Jared nan kapuna ni Chumana i amana an montamo Good News. Ayona, hitoy awachan chi ongar an opportunity an maibingay hi Jesus. Na maibahagi ang Hi amana, manong gabi ya naawata na an nan misyon nan ospital and to heal bodies and win souls to Christ. Ya ayag apo Diyos hinan amin an montamo Good News. Uray hinan kinarigat chi tamo na ya mamati hiya an naiduma chi serbisyon chi Good News te matulungan chi ator ya rinnawan chi pasyente. Hi chaplain Jared ya kanayon an mon study Biblia para nan punto chuana apika-pikat. Mi hapitan hiya nan pasyente. I-counsel na chicha no kasapulan ni inkararaga na chicha. Siguraduwa na ang chongloncha nan aat chi pamhod apo Diyos tapnuwachay aton chan kumulug hinan mangipaphod hi choko. Ya Diyos ya mangisalakan.
Ngem at si amin ya apuluton siya hi Jesus, tehay uchum na ya piriyon siya an mumpafai nan tsokoh siya. Natikon Pastor Jared nan kinadagsen nan tamo na isu nga kahapulan an matudsyuan siya pay nan uchum na an staff. Tapno mun titinulong siya an mangi asideg hinan pasyente i Jesus. Tapno maapulot siya an hi Jesus ya natehin ng krus, tapno mawaya-wayaan ci taku hinan fofod ci pahor, ya tapno mawadyaan siya biyag an mun nananong. Kahapulan siya Good News Clinic and Hospital. Nantulong mo yahiyay kahapulan siya Johnny, Lorna, Gabi, yahi Jared. Nanpun ichatam yaongar ang tulong ichicha, tapno maaywanan ci pamirya cha, tapno wachay aton chan mun herpi ipfachan taku. Nan kararag mo ya matulungan cha an mangituloy an mun serbisyo kapu homo apo Diyos. Mun serbisyo himapayag wenno na omtang hana tamon pa rin regular ang tumulong. Hana ta tumulong hiipapotyan pa ci GNCH. Tapno mon tultuloy an mapia ya mapod an ospital. Kahapulan siya an mon tultuloy an kumodsyang.